Nelkamari যে দুর্গা মণ্ডপ, নেলকামারি দুর্গা মণ্ডপ আছে না, এখানে বলে একটা জাঙ্গি মুন্ডা বইয়া থাকছে, ঠিক আছে? মার্কেট আছে। সকাল সকাল। তো ওইখানে ওই আমরা যে জিমি লোকে, ইলিগাল তোমার স্টাফ নিচে, এই কারণে নিচে জিমিরে বলে হ্যারাসমেন্ট করছে। তো একটু দেখতেন, করতেন। স্যার, আমি 11টা আমি একটু ওখানে মেইন যে ইয়েতে, Ang abo kaisa swngna muchungo hai se. Tabuk ang keboni ma baba, ani ma baba phano wngthun, ani bihik phano wngthun, bwsa phano wngthun, ang naiya already ang aini borok, aini prosason thangnai every time, any time ang aini prosason thangnai. Aini prosason thangkhe aini tamo khlaiman, ekjon reporter no, ekjon journalist, chotusto bono tamo khai omo hai khe torturing khlaiman. Ang bo kerongo tong, ang abo swngnai. Nang hangkhe already se ang kuto thangwi ang mo kokno sanai hai se. Sal, tini salsa ya, omo hai kwbangma jorano omo hai khe chwng torturing khlaijak tongo. Ang Jemi Kumar ya, tini Baskor, Chengya, Rakesh, chini Khowai ni reporter, everything 2-3 din siko. Omo hai khe jingjal wngwi tongmani. Sabrum ni Permanando bujakha, tam chaya khai khe ba? Chaya khai nwng bono sadi, nwng bo reporter mane no full power ya hai se. Reporter mane bo chaya khe nwng bini mungwi FIR khaimano PS o. Nwng tangwi lama rasta khe tongma khe kasuwi omo khe tini torturing khlai nangkha ba? Tam khe nwng ano sobre sotong khaima kha ba? Bo aino tong, bo logo tong. Abo, nwng jani mano muthungnai, nwng illegal khainai, chini kamung khe kubuino phunuknani. Chwng kubuino phunuknani, nwng bwrwi rape khaima phunuknai, nwng jani mano muthungma phunuknai, everything joto illegal samungno chwng phunuknai hai se. Chini samung abo, chini duty abo. Nwng sabo wngwi nwng ano tini omo khe lama kasui mankha. Ang swngtai joto tong kosong lukurok thani. Ang abono message sina muchungo joto government and law ni je tongnai borok rokno, ang je prosason no ang abono sana muchungo. Ang ekjon reporter tei chwng kunu beton maya. Tangwi chwngno tini omo hai ma khlaikha. Daily torturing chwng tangwi khlaijakha. Beer bottle bai chwng tangwi wati wati khe khitarjakha. Chini bagwi sabo tong? Sana thang khe police ni thani khe silai tongo. Uniform tongo, chini thani tamo tong? I card only, I card only, chini I card only. Kaisa totharo kasijak aswk se. Tei camera kaisa tam khainai chwng. Chwngno sabo protest rina hai se. Abono swngnai, prosasono swngnai, especially bo bai kwrak madra riman. Abo prosason thani ang yapri rikha hai se. Joto khajani takhuk tei bukhuk song. Omo hai torturing chwng soiliya tabuk hwnkhe chini reporter all Tripura media forum chwng soiliya hai se. Chwng je khai tongnai omo hai journalist ang hai khai tongnai, reporter khai tongnai chwng soiliya tabuk khai selengkha omo hai je Tiprasa ni bisingo omo hai khlaijakmani, omo hai satokjakmani chwng seleka. Norok bujidi, tamni bagwi reporter wng, reporter rok betona man ang nong thani abo simi sungmung. Joto tong kosong lukurokno. Hambai, ani kok aswkno paikha. Sir, nwng tini tam bagwi PS o FIR khainani bagwi ma phaikha sagari? Kok hwnkhe omo haino joto naitongnai Swrangchati TV channel tei joto dal bidal news naitongnai joto khajani takhuk tei bukhuk songno ang omono sana muchungo. Tamoni himale ani bumung Jemi Kumar Debbarma, ang Khowai hangkoni Swrangchati Kokborok koktwma TV channel lengwi koktwma thumnai. Tini phungni 9ta rok time wngmano chini Champahour PS ni khoroksa officer bo thangkha, bo thangmani karon khe omo je ah jaga o jani munda muthungo hinwi koktwma manwi bo thangkha. Ano bo phone khaikha, hwnkhe ang sakha saimanya. Sabo muthungwi tong, tamo muthungwi tong, muthungma jaga hwnkhe Melkabari. Puran Melkabari hinwi ah jaga o bwrwi phang kotorma tongo kaisa ah jaga o ani area no. Phiya ba ang omono sana muchungo tamni hwnkhe borok muthungna tong, muthungya tong abo ang siya. Siyani phole o tini phungo police rok thangwi bongni kam borok thangwi aro raid khaikha. Ah jaga borok manjakliya, manwi rok kisa tukha hinwi saimano. Kintu ang bong gari bai phaimani abo ani bul da, ang joto khajani joto takhuk tei bukhuk songno ang obono sanani muchungo. Tamoni hwnkhe police ni gari ki chwng reporter rok kaui maya da, na lift sanwi maya da. Ani cycle kwrwi joto hayungni borok rok sio. Ang bwswk kosto khe reporter khai tongo, abo jotono sio. Kwbangma omo hai Laithani lathok logo omo haino khaijak chwng beer bottle bai khitarjak kha, tam khlaijak kha, chwng omo hai khlaijak kha. A jaga bo haino hwnkhe tini bo haino abo pai phungo kunu kebo kunu ano saliya. Aboni pore o thaisingo ang duty pai ground report naiya kwnwi ang norok news nugwi mankha na ang anchor rimani PDC riwi yakwnwi ang bobo thaio thangwi gurugwi news khlaikha norok nugwi mankha na. Phiyaba aboni bisingo phano ano thaisingo ano lama nihimkha ang bwthagwi bwthakha ang nihimkha, "Oi Jemi Kumar Debbarma," hinya, "Oi Jemi Kumar nwng oro phaikhe," hinwi saro ang thangkha tam bwtwi ba kaka. Bumung hwnkhe ano nihimnai bumung hwnkhe Santi Kumar Debbarma, buphani bumung Bidon, bini para hwnkha khe Melkabari. Bo ano nihimkha tamo, nihim sao, "Nwng tangwi police nihimna nang? Tamgwi nwng jani mano muthungmani ruphrek na nang? Ang nono rang nani hinwi tongo," hinwi rok hinwi kok sajago. Phiyaba ang aro kunu sai si maya. Tamo sai manai ba? Sabo jani muna muthung tong duniya o ki reporter rok thana ki reporter ni control o to tong ba? Ang abono swngna muchungo joto khajani takhuk tei bukhuk chwngno. Chwng bwswk kosto khe samung khlaiwi tong dophani bagwi. Chini beton kwrwi, chini beton maso bwswk ma norok sio. Bui khoksa khoknwi report, koktwma thumna thang hwnkhe, mangpli thang hwnkhe, nihimkha hwnkhe 200, 100, 300, 500 amtwi khe ho. Chwng abo se banchiwi tongo. Chini tamo bul wngkha ba? Tini omo hai kwrwng kwrwng khai omo hai khe torturing khlaijago. Ang phaislab ya hwnkhe ano borok buphan bu. Ang sinikha sudu